Yn y dyddiau pan ddechreuodd pobl pleidleisio yn y Deyrnas Unedig, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, roedd mwy a mwy o bobl yn mynnu pleidleisio ac yn ennill yr hawl i wneud hynny. Os ydych chi'n 16 mlwydd oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau ar gyfer y senedd am gyfnod o 4 blynedd i wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond, sut fyddwch chi'n gwybod dros bwy pleidleisio? Bydd mwyafrif yr ymgeiswyr yn aelodau o bleidiau gwleidyddol. Cyn yr etholiad, mae'r pleidiau hyn yn cyhoeddi'r hyn a elwir yn fanifesto, sef papur sy'n amlinellu'r hyn maen nhw'n gobeithio i wneud os ydyn nhw'n dod i rym. Cyhoeddir y rhain yn yr wythnosau cyn yr etholiad, a gellir dod o hyd i'r manifestos ar wefannau'r pleidiau ac fel arfer cant ei rhannu gan y pleidiau ar y cyfryngau cymdeithasol. Efallai y gallwch hefyd gael syniad o sut mae gwahanol bleidiau ac ymgeiswyr yn teimlo am wahanol faterion o edrych ar ddadleuon teledu a darllediadau'r pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy! Gallwch gofrestru ar-lein a dim ond 5 munud y mae'n ei gymryd. Unwaith y byddwch wedi cofrestru, byddwch yn cael gwybodaeth drwy'r post cyn diwrnod yr etholiad ynghylch ble mae eich gorsaf pleidleisio yn eich ardal, a gallwch fwrw eich pleidlais unrhyw amser rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad. Does dim angen i chi ddod ag unrhyw beth gyda chi. Dim ond chi eich hun. Yn wahanol i etholiadau senedd y Deyrnas Unedig, nid oes angen prawf adnabod pleidleisiwr i bleidleisio'n etholiad y senedd. Mae 2 ffordd arall o bleidleisio a allai fod yn fwy addas i rai ohonoch. Yn gyntaf, gallwch wneud cais i anfon eich pleidlais drwy'r post. Yn ail, os na allwch bleidleisio'n bersonol, gallwch ofyn i rywun bleidleisio ar eich rhan. Felly, beth rydych chi'n aros amdano?